Қалалық қосыл жастар орталығының ұйымдастыруымен қосыл премия кеші өтті. Еркін формат көтеріңкі көңіл-күйде өткен іс-шарада жыл көлемінде әр салада қызмет етіп елге танылған азаматтар қызықты номинациялармен марапатталды. Соның ішінде арнамыздың тілшісі Арайлым Машарапқызы үздік журналист номинациясына ие болса, телеарна продюсері Дәулетхан Ағайдаровқа қала әкімінің алғыс хаты табысталды. Мерекелік кеште қала әкімі Асылбек Шаменов сондай-ақ Самғау жастар сыйлығының жеңімпаздарын марапаттады. Олардың қатарында тігінші, автоэлектрик, дәнекерлеуші сынды мамандық иелері бар. Жаз айында бізде робототехника саласы бойынша жақсы ұйымдастырылған болатын. Ол жаққа студенттер, мұғалімдер, магистрлер барлығы қатысқан болатын. Сол жақсыдан бірінші орын алған болатын. Сол қазір марапатқа ие болып жатырмын. Қалалық қосыл жастар орталығының ұйымдастыруымен қосыл премия өтіп жатыр. Бүгінгі кеште маған ең үздік журналист номинациясын беріп таңдау жасаған екен, өте қуаныштымын. Жастар саясатында жүзеге асырып жатқан осындай игі шаралар көбейе берсін дегім келеді.